Tupe i le Tala Faatatau Autu o Tupe ua faataatia i le Laulau-a-Fono. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o Tupe mo lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. E manatu o le a ou le toe taina i tua le tili, pe ou te toe lotoia le lauti fatulalo i ou paia ma sa Samoa, aua e le mafai e se poto ona faaopoopo pe toese le atoa lio o le masina i ou mamalu ua uma ona tosi lauti ma mamanu faatiti. I le afio ai o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga Tuimalealiifano Sualauvi VAALETOA II ma lau Masiofo. Afifio Sui o le Fono a Sui Tofia. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o le Fonousu a Samoa. Afio lau Afioga i le Palemia o le Malo o Samoa, le Kapeneta mamalu faapea Minisita Lagolago. Afio le Afioga i le Faamasino Sili ma le Laulau a Faamasino. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lau Sui Taitai ma sui usufono mamalu o le Palemene. E le faagaloina le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i itu e fia o Samoa, aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, aemaise ai le tapuaiga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo ma Samoa ua potopoto. Ou te faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. O le upu e fai i le tuavasa, a sasi taga a le tautai, ua asa le faiva. A o le upu e fai i tuavao, a ilo taga o le alii seu, ua ae fua le seuga. A o la le Tusi Paia, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, aua o e faalagolago i le Alii, e faapei o le mauga o Siona i latou, e le faagaeetia ae tumau e faavavau. E ui i le tele o luitau o lo o feagai ma i tatou i lenei soifuaga, ae tumau pea le alofa ma le faamaoni o le Atua i luga o si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai ma le Tulafono Tumau 131, e ia te au le ava tele e fai ai ma sui o le Malo e tuuina atu ai i luma o le Laulau-a-Fono a le Palemene mamalu le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026/2027. O le tatou Tala o le Tupe lenei, o lo o atagia ai galuega ma auaunaga moomia ina ia siitia le atinae o le tamaoaiga mo Samoa atoa, e aofia ai nuu ma alaalafaga uma, o aiga taitasi ma tagatanuu uma. Mai le faifaatoaga o lo o galue aua tulaga tau fofoga taumafa, o faipisinisi laiti o lo o uunaia atinae, o le tupulaga talavou o lo o fai ma avefua a Samoa i atunuu i fafo, e tofu lava i latou ma lo latou sao i le atinaeina o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ia te au le ava tele e faailoa ai i le Palemene mamalu, o le tausaga faaletupe fou o le a amatalia ai le faatinoga o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2026/2027 i le 2030-2031. O lenei taiala fou o lo o maioio ma manino ai taiala autu ua ave i ai le faamuamua a le Malo mo le isi 5 tausaga, ma o lo o atagia ai foi alafua e tali atu ai i luitau tau atinae o lo o aafia ai pea le tamaoaiga o le atunuu. Ua faamautu foi fuafuaga uma a le Malo e ala atu i le vaaiga taulai o lenei taiala fou e faapea: O se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu e mafai ona ausia se tulaga mausali, saogalemu ma manuia mo ona tagatanuu uma. Ma o le fatu foi lea o le atinaeina o Samoa, o le amanaia o tatou tu ma aga, o le tatou faatuatua i le Atua ma o tatou aiga aemaise le tiute tauave o le fetausiai. Taunuuga o le tamaoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o tapena le folauga mo le isi 5 tausaga, e ao pea ona faailoa nisi o taunuuga na ausia i le faatinoina o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2021/2022 i le 2025/2026, lea e faamaea ia Iuni 2026. E taua tele le vaega lea ona o le faatonufolau lea o le taiala fou e ala i lesona taua e faamalosia ai vaega o atinae o lo o moomia ona uunaia. O le a ou otootoina atu nisi o taunuuga ma matatia ua ausia. Na faamauina le siitia o le tamaoaiga o le atunuu i le 4.2% i le faaiuga o le tausaga faaletupe 2024/2025, e tusa ma le $3.6 piliona. O le 12 masina e tau mai ia Tesema 2025, na faamau ai le siitia o le tamaoaiga i le 1.8%, o lo o atagia ai le gasolo lelei pea o atinae e ui i le feagai ai ma aafiaga o le le mautonu i atunuu tetele o le lalolagi. O le fua o le tau o oloa ma auaunaga o lo o faatumauina pea i lalo ifo o le tapulaa e 3%, e pei ona faamauina ai le 1.2% i le masina o Mati 2026, o se faaitiitiga pe a faatusa atu i le 1.9% sa faamauina i le tausaga faaletupe 2024/2025. Na faamauina foi le malosi o le tulaga o tupe faaagaaga i atunuu i fafo, lea na ausia ai le $1.6 piliona i le faaiuga o Mati 2026. E tusa lea ma le 15.9 masina o oloa auina mai fafo. Mo tagata tafafao maimoa mai fafo, na faamauina le aofai e tusa ma le 209,721 i le tausaga faaletupe 2024/2025, faapea tupe maua e tusa ma le $652.2 miliona. O le masina o Mati 2026, na faamauina le aofai e tusa ma le 158,626 ma tupe maua e tusa ma le $516.2 miliona. O tupe faamomoli mai fafo na faamauina le siitia pea, e tusa lea ma le $900.6 miliona i le tausaga faaletupe 2024/2025, ma ua faamauina foi le aofaiga e tusa ma le $699.2 miliona i le 9 masina muamua o le tausaga faaletupe lenei. O aitalafu a le Malo o lo o faaauau pea le faaitiitia e tusa ma le $699.5 miliona le tuufaatasiga o aitalafu i le faaiuga o Mati 2026, e tusa lea ma le 19.5% pe a faatusa i le tamaoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o faaiuiu le faagasologa o le taiala muamua, e fia faaaoga lenei avanoa taua e oto atu ai atinae ma galuega tetele na faatinoina aua le ausia o taunuuga autu e 5 o lo o auiliili i lenei taiala. Mo le silafia, i lalo o le Taiala Autu Muamua, ia faaleleia le atinaega o le soifuaga lautele. Ua ausia fesoasoani faapitoa mo i latou e maaleale le soifua, e aofia ai le siitia o le penisione mo tagata matutua e tusa ma le $13,000, faapea ma le penefiti mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua e tusa ma le 2,875. I lalo o le Polokalame mo le Fausiaina o Apitaga mo Aiga Lima Vaivai, e 342 le aofai o aiga e maaleale lo latou apitaga ua oo atu ai lea fesoasoani a le tatou Malo. O le masina o Fepuari 2026 na faatino ai le fesoasoani i aiga mo tapenaga a le fanau i le toe amatalia ai o aoga i lenei tausaga, lea sa tufaina ai le $150 mo tagata uma e tauala atu i Fono Faavae e 51 i lalo o le Polokalame mo le Atinae o Itumalo. Mo le tausaga faaletupe 2025/2026, na siitia i le $12 miliona tala le vaegatupe faaagaaga mo le polokalame mo gasegase e auina atu mo togafitiga i atunuu i fafo, ina ia mautinoa ai le maua pea o avanoa mo le mamalu o le atunuu o lo o moomia le fesoasoani faapitoa faa-soifua maloloina. Ua maea sainia maliliega ma Niu Sila, Initia ma Fiti mo ia auaunaga faapitoa. O lo o faaauau pea le fesoasoani a le Malo mo aoga uma e tusa ma le $18.5 miliona tala, ina ia siitia ai avanoa i tulaga tau aoaoga mo alo ma fanau. O lo o lagolagosua mai ai avanoa faasikolasipi ua maua i lalo o le Polokalame mo Atinae o Itumalo faapea ma isi polokalame faaleaoaoga mo isi tomai ma agavaa faapitoa. O ia vaega uma o lo o auga i le faaagavaaina o tagata faigaluega uma i le atunuu, ma o le a uunaia i le faamaonia ai o le Fuafuaga mo le Siitia o Tomai ma Agavaa o Tagata Faigaluega Uma 2025/2026 i le 2039 i le 2040. O isi fesoasoani mo aiga na tuuina atu ai le $6 miliona tala i le Faalapotopotoga mo Fale a Samoa ina ia siitia ai avanoa mo le fausiaina o apitaga fou mo aiga, aemaise aiga toatele. Na faailoa le maualuga o le manaoga mo lenei fesoasoani, ina ua faamauina ai le 74 o aiga na faamanuiaina talosaga mo ia nonogatupe e māmā aiaiga, e tusa lea ma le $4.46 miliona tala lona aofaiga. O lo o faatupulaia pea talosaga e agavaa i lea fesoasoani, ma ua atagia ai le taua o lenei lagolago i le siitia ai o tulaga lelei o apitaga aemaise le siitia ai o le soifua lelei ma le tamaoaiga. Na tuuina atu foi le vaegatupe i le Ofisa mo le Atinaeina o Pisinisi Laiti a Samoa mo nonogatupe fesoasoani mo pisinisi laiti e tusa ma le $3 miliona tala, ma ua faamauina ai le 269 o pisinisi laiti na maua lea fesoasoani. Na tuuina atu foi le $13 miliona tala i le Faletupe mo le Atinaeina o Samoa mo nonogatupe fesoasoani mo pisinisi o lo o auina atu oloa i fafo, pisinisi gaosi oloa, o pisinisi tau faatoaga tetele ma atinae tau tagata tafafao maimoa mai fafo, ma e 30 pisinisi ua faamatuu atu i ai lea fesoasoani. O le Taiala Autu 2, Faalauteleina o le Tamaoaiga ma Gafataulimaina. Na faamauina le tulaga lelei pea o le tamaoaiga ona o le lagolago o nisi o taaloga faava-o-Malo, lea na talimalo ai Samoa e pei o le taamilosaga faaitulagi o le Pasefika mo i latou e i lalo o le 17 tausaga. O le suega siamupini o le faagatama o le pii faapea le tauvaga faava-o-Malo mo siisii gaua mea mamafa. O ia faagatama na siitia ai le numera o i latou na asiasi mai faapea le siitia o auaunaga faapisinisi e pei o faletalimalo, o faipisinisi taavale ma isi pisinisi laiti. Na faamauina foi le 10% na faatupulaia ai le aofaiga o tagata faigaluega i totonu o Samoa, lea na ausia le 28,616 ia Tesema 2025 pe a faatusa i le 26,075 na faamauina ia Tesema 2024. Na faatino foi e le Malo nisi o alafua e uunaia ai le faatupulaia o oloa gaosi i le atunuu ina ia faateleina ai oloa e auina atu i fafo. E aofia i nei taumafaiga le faavaeina o le Faalapotopotoga mo Oloa Auina atu i Fafo a Samoa ma le fausiaina o le fale faapitoa mo le tapenaina o oloa i Atele. O ia galuega e fesoasoani tele lea i le tapena leleia ma le maluteuina o oloa auina atu i fafo, aua le ausia o tapulaa talafeagai ina ia faalauteleina ai avanoa mo oloa tau faatoaga e auina atu i fafo. O le Taiala Autu 3, Saogalemu ma le Faatuatuaina o Pulega Lelei mo le Puipuiga o Nuu ma Alaalafaga, o lo o faatino pea le faalauiloa faalauaitele i le atunuu atoa mo le tetee atu i fualaau faasaina. Ma o le faataua foi lea a le Malo e galulue soosootauau ai ma itutino uma o le atunuu ina ia taofia ma tafiesea lenei faafitauli mai si o tatou atunuu. O lo o faaauau foi le polokalame o le Pola Puipui mo le tuuitiitia o le sauaina o tinā ma tamaitai talu mai Oketopa 2024. Na tatalaina foi le Ofisa Faapitoa mo Auaunaga Tau Puipuiga i le gataifale i Tuasivi ia Fepuari 2026 e uunaia ai auaunaga tau puipuiga ma le faamalosia o Tulafono i Savaii. O atinae faatekonolosi i lona faaaogaina faapea tulaga tau puipuiga o lo o ave pea i ai le faamuamua, ma o le a fesoasoani tele lea i le faatinoga o le fuafuaga mo puipuiga tau faatekonolosi 2025/2026 i le 2030/2031 faapea le Faiga Faavae mo Faamatalaga ma Tekonolosi 2025/2026 i le 2030/2031 e pei ona faalauiloa aloaia ia Aperila 2026. O le faiga paaga faava-o-Malo ma le atunuu o Belize lea na aloaia ia Fepuari 2025 faapea le feagaiga tau femalagaaiga i le vateatea ma le Malo o Amerika lea na sainia i le masina o Mati 2026, o lo o faailo atu ai le faalauteleina pea o faiga paaga lelei a le tatou Malo ma atunuu tetele o le lalolagi. O lo o faaauau foi ona mulimulitaia e le Malo le faatinoga o galuega e tusa ma le faagasologa manino ma pulega lelei, ma o le a faamalosia atili le faatinoga o le faiga faavae ma fuafuaga faataatitia a le atunuu e tetee atu ai i faiga faaalatua. O lea faiga faavae o le a fausia ai alafua mo suesuega e foia ai ni faasea ogaoga e ono tuuina mai agai i auaunaga eseese a le Malo. O le Taiala Autu 4, Siosiomaga Malupuipuia ma Suiga o le Tau. O lo o faaauau pea a tatou galuega mo se siosiomaga mautu e aofia ai le faaleleia ma le puipuia o punavai i fanua e tusa ma le 600 eka faapea faatinoga o alafua e tuuitiitia ai aafiaga o le tau i totonu o vaega maoti uma o le tamaoaiga. O Tesema 2025 na faalauiloa ai le Lipoti Lona 3 a Samoa mo ana tapulaa e saofaga ai i le faaitiitia o aafiaga o le tau, ma o lo o faamauina ai fuafuaga uma mo le faaitiitia o kasa oona o lo o aafia ai suiga o le tau, e aofia ai atinae tau malosiaga faafouina faapea le tomai e tapena ai nuu ma alaalafaga mo le tali atu i aafiaga o le tau. O isi atinae tau malosiaga faafouina o lo o aofia ai polokalame mo nuu ma alaalafaga o lo o faafaigata ona oo i ai le eletise, faapea le faapipiina o moli e ola i le la i le taulaga o Apia. O le maketi fou i Savalalo lea na tatalaina i le masina o Mati 2026, o lo o faaolaina atoa le fale i le malosiaga mai le la, ma o se atinae muamua foi lea tau malosiaga faafouina mo fale tetele a le Malo. I le tali atu i aafiaga o le tulaga faaletonu o le eletise e pei ona molimauina i le tausaga talu ai 2025, o lo o faatino le faamatuuina atu o taui tau tupe mo oloa alu i eletise a pisinisi ma aiga na aafia. O lo o faaauau foi galuega faaleleia i afi eletise faapea le faataatitia o fuafuaga mo le mataituina lelei o ia aseta tetele. O le Taiala Autu 5, Tulaga i Galuega a le Malo ma Atinae Tetele. Ua fausia e Faalapotopotoga a le Malo o lo o nafa ma atinae tetele ia fuafuaga mamao aua le faatulagaina lelei o galuega tetele ina ia mausali ma lelei atoatoa le tuuina atu o auaunaga moomia a le Malo. O isi galuega tetele a le Malo o lo o faaauau e aofia ai le faaleleia o auala tetele ma taligalu, faaopoopo i ai ma auala galue ma atinae o uafu e ala atu i le polokalame mo atinae a le itumalo. Le faalauiloaina o le upega tafailagi mo faamatalaga mo auaunaga a le Malo o lo o uunaia ai le faaaogaina o auaunaga faatekonolosi e faafaigofie ai le tuuina mai o faamatalaga i le mamalu o le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ia taunuuga uma o lo o atagia ai le galulue faatasi o itutino eseese e aofia ai ma a tatou paaga mo le atinae. Ua fausia ai foi se faavae mausali aua le tatou folauga mo le lumanai. Vaaiga taulai o le tamaoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, le tamaoaiga o le lalolagi o lo o fuafua e ono faatupulaia i le 3.1% i le tausaga 2026 ma le 3.2% i le tausaga 2027. O lo o atagia ai aafiaga o feeseeseaiga ma taua faava-o-Malo o lo o faaauau pea, ma o le a faatupulaia ai le le mautonu i tulaga tau fefaatauaiga, tulaga i atinae tau tupe ma le tamaoaiga. Ona o ia aafiaga mai mea o lo o tutupu i le lalolagi, e ono siitia lemu le tamaoaiga mo le itulagi o le Pasefika. Mo Samoa lava ia, o lo o fuafua e siitia le tamaoaiga i le 3% mo le tausaga faaletupe 2026/2027 mai le 2.8% o lo o fuafua mo le tausaga faaletupe 2025/2026, ma o lo o fua agai le faatinoga o atinae ma galuega faamuamua o le Taiala fou mo le Lumanai Manuia mo Samoa e ala atu i le galulue faatasi faapaaga ina ia faasafua fesoasoani mo le soifuaga lautele, faalauteleina o le tamaoaiga faapea le faatinoina o atinae tetele. Faavae o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, o le Tala Faatatau Autu o le Tupe lenei o le a amatalia ai le faatinoga o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2026/2027 i le 2030-2031. Lea e fuafua e faatinoina le faalauiloa i le vaiaso fou. O lenei fuafuaga mamao o lo o taula i taiala autu e 5, ma o lo o lagolagoina e vaega faamuamua i lalo o taiala autu taitasi lenei. Taiala Autu Muamua, Atinaega o le Soifuaga Lautele. Taiala Autu e 2, Tamaoaiga Gafataulimaina. Taiala Autu e 3, Faatuatuaina o Pulega Lelei, Faamamaluina o Tulafono ma le Saogalemu. Taiala Autu 4, Siosiomaga Malupuipuia mai Aafiaga o le Tau. Taiala Autu 5, Lelei Faatulaga Galuega Tetele ma Gafataulimaina Atinae Tetele a le Malo. O le taunuuga o ia taiala autu e 5, o lo o faavae i aga tausi a le aiga Samoa po o le aiga potopoto, e faataua ai sootaga ma aga tausili, aemaise le galulue soosootauau ma le galulue feoeoea'i. O le atinaeina o le atunuu e le o se matafaioi na o le Malo, ae o se galuega fai faatasi ma tagatanuu uma aua le manuia lautele. O le naunautaiga o le Malo e tauala atu i lenei Tala o le Tupe, ia mausali ma mautu lo tatou tamaoaiga e mafai ai ona tali atu i so o se lamatiaga e ono tupu mai. O lo tatou lumanai manuia o lo o i o outou aao ma o matou lima pe a tatou galulue faatasi, o se atunuu e tasi, o se nuu e tasi ma se aiga e tasi, e pei ona i ai le sini autu o le Tala o le Tupe lenei ua faalauteleina ai le upu aiga. Ia autasi i le gafataulimaina o atinae. Taiala o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu, a o faaauau ai le atinaeina ma le faamausaliina o le faatupulaia o le tamaoaiga, o le aotelega o le Tala o le Tupe ua folasia i le Maota, o lo o faamauina ai le faasiliga o tupe alu i lo tupe maua e tusa ma le 3.1% o le tamaoaiga mo le tausaga faaletupe fou 2026/2027. O lenei fuafuaga o le a mafai ai ona gafataulimaina atinae faaauau, uunaia le faatupulaia o le tamaoaiga ma faatumauina le mautu o fuafuaga tau tupe. O faiga faavae ma polokalame o lenei Tala o le Tupe ua faavasegaina i ni vaega tetele se 6. Muamua, tali atu i aafiaga o le tau o le suauu. E pei ona silafia le tulaga maaleale o lo o feagai ai atunuu o le lalolagi i aafiaga maualuluga o le tau o le suauu ona o taua faava-o-Malo i Sasae Tutotonu, e le taumate le oo mai i laufanua o le Pasefika faapea Samoa o nei faafitauli. Ona o lea, ua faamaonia ai e le Malo le fuafuaga e tali atu i aafiaga o le suauu faapea ma le toe tatalaina o auaunaga a le Ofisa Autu mo Faalavelave Faafuasei ina ia mautinoa le lava o le suauu i Samoa nei a o i ai i lamatiaga o le taugata o le suauu. E $100 miliona ua faatatauina e fesoasoani i galuega faatino a le Faalapotopotoga mo Malosiaga Tau Eletise ma le Pulega o le Suavai ina ia mautinoa le maua pea o nei auaunaga taua. E aofia ai le vaegatupe faaleoleo mo le faamalosia o le nofo sauni mo tulaga ogaoga e ono tulai mai. Ua siitia foi le $2.1 miliona vaegatupe faatatauina mo le tali atu i faalavelave tutupu faafuasei i lalo o Matagaluega o lo o taulamua i nei matafaioi. O lo o mautu foi vaegatupe le fuafuaina a le Malo e mafai ona faaaogaina pe a moomia. O le a faaauau pea ona tuuina atu le $5 miliona mo Faalapotopotoga Tau le Eletise ma le Suavai ina ia mautinoa le faasopolia o nei auaunaga i nuu i tua ma i latou o lo o maaleale lo latou siosiomaga. O le a faatumauina foi le tau o le eletise ma le suavai ina ia tuuitiitia le aafiaga o aiga pe a siitia le tau o le soifuaga. E $44.2 miliona vaegatupe mai Paaga mo Atinae o lo o faaagaaga mo poloketi e faatinoina e le Faalapotopotoga o le Eletise ma le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. O nei fesoasoani faatasi ai ma fuafuaga mo le fausiaina o ni nofoaga se tolu e faasao ai le malosiaga faafouina mai le la, tasi mo Upolu ma le lua mo Savaii. E mautinoa ai le mautu ma le mausali o malosiaga faaeletise i le atunuu. 2. Faamalosia o nuu ma alaalafaga ma le puipuiga lautele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, o lo o faaauau pea ona ave le faamuamua a le Malo i le poloketi o atinae o itumalo ina ia uunaia le fausia o atinae gafataulimaina mo le faatupulaia o le tamaoaiga. E aofia ai ma le naunautaiga e faamalosia pulega lelei ina ia mautinoa o alagaoa o lo o faamatuuina atu o le a fua mai ai ni taunuuga moomia ma le aoga. I le tausaga faaletupe 2026/2027, E siitia ai le vaegatupe mo lenei poloketi i le $102 miliona tālā. E ogatasi lea ma le faamoemoe a le Malo ina ia ausia le $10 miliona tālā a le itumalo i le maea ai o tausaga e 5 o le Paeaiga 18. O le naunautaiga o nei fuafuaga ina ia faatino atinae e patino i vaega moomia e itumalo e pei o tulaga tau faatoaga, atinae o tagata tafafao maimoa mai fafo, faatinoina o galuega tetele, o le siosiomaga, taaloga ma aoga, faapea le soifua maloloina o le atunuu. O taunuuga lelei o nei fuafuaga e atagia ai le faatuatuaina e le Malo o pulega a nuu ma alaalafaga e faatinoina lenei poloketi. Ua toe faaauauina nei le polokalame o le uluai seleselega e tauala atu i le Matagaluega o Faatoaga ina ia faamausali ai le lava o taumafa i totonu o le atunuu ma ia siitia le gaosia o oloa tau faatoaga. E le gata i lea, e $4 miliona tālā le vaegatupe ua faaagaaga mo le faatauina o le vaa mo suesuega faafaigafaiva mo le Matagaluega o Faigafaiva ma Punaoa o le Gataifale. O lenei vaa o le a fesoasoani i le mataituina ma le pulea gafataulimaina o suesuega faafaigafaiva ina ia mautinoa le atoatoa lelei o faamaumauga mo le faasaoina o le gataifale aua se manuia o tupulaga faiae aemaise o nuu ma alaalafaga o lo o faalagolago i le gataifale. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o faatauaina foi e le Malo le sao o Faalapotopotoga Tumaoti i le tauatiaeina o le atunuu e auala atu i a latou galuega faapaaga i nuu ma alaalafaga, i auaunaga tau le soifua maloloina, o aoga, tupulaga talavou, tinā ma tamaitai, tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua ma isi. Ona o lea, ua siitia ai le fesoasoani a le Malo mo nei Faalapotopotoga uma mai le $7.7 miliona tālā i le $10.9 miliona tālā. Ua siitia nei le fesoasoani a le Malo mai le $1 miliona tālā i le $2 miliona tālā e faamatuu atu mo le polokalame mo le fausiaina o fale mo aiga lima vaivai ina ia mautinoa le i ai o ni fale saogalemu ma talafeagai mo aiga e maaleale le soifuaga. I le taimi lenei, o lo o laugatasia faamanuiaga mo tagata penisione uma i le $300 i le masina. Ma ou te fiafia e faailoa atu le siitaga o le penisione mo i latou e 70 tausaga ma luga atu le matutua mai le $300 i le $500 i le masina. E tusa ma le 7,285 le faitau aofai o i latou e agavaa i lea suiga fou, ma o le a amata faamamaluina i le aso 1 o Iulai 2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le apelepeleina o fanau laiti mai le amataga, o se tasi lea o faamuamua sili a le Malo mo le lumanai manuia o Samoa. Ona o le taua tele o vaitausaga muamua o le soifuaga o le tagata mo le atinaeina o le ola aoaoina ma le soifua maloloina. E tusa ai ma le faavaa mo le tapueina o olaga amata o le fanau i Samoa 2024 i le 2034, e $20 miliona tala le vaegatupe ua fuafuaina mo le amatalia o le polokalame fesoasoani a le Malo mo fanau iti e i le va o le 0 agai le 35 masina le matutua. O lenei faamanuiaga e aofia ai le $200 mo pepe fou faatoa fananau, faatasi ai ma le faamanuiaga faalemasina e $100 e amata faamamaluina mai le masina o Iulai 2026 ae faatoa faamatuu vaegatupe ia Ianuari 2027. Ua faia lea tulaga ina ia maea tapena teuteuga o le Tulafono o le Faalapotopotoga mo le Lumanai Manuia o Samoa faapea suiga moomia o le sistema, aemaise tapenaga a le Matagaluega mo le atinaeina o aiga ma Agafesootai mo faamaumauga o fanau iti. O lenei faamanuiaga mo fanau iti, Child Wellbeing Benefit, ua atoa i ai le fesoasoani a le Malo mo le puipuiga o le soifuaga atoa o le tagata. O se polokalame faamaite o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2026/2027 i le 2030 agai le 2031. 3. Faamuamua o auaunaga lelei tau soifua maloloina, aoaoga ma le faaagavaaina o tagata mo le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le faamalosia o auaunaga tau soifua maloloina mo tagatanuu uma o Samoa, ua ave ai le faamuamua a le Malo i le auina mai o fualaau ma vailaau moomia faapea le faaleleia o auaunaga ma le aufaigaluega. Ua siitia vaegatupe fuafuaina mo vailaau ma fualaau mai le $14 miliona tala i le $21.5 miliona tala, faatasi ai ma le totogiina o aitalafu tuua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua faaopoopoina foi vaegatupe faaagaaga mo le toe faaleleia ma le tausia lelei o falemai uma e aofia ai le suia o aseta e pei o moega ma masini ea malulu. I lalo o lenei Tala o le Tupe, o lo o tuuina atu pea le $12 miliona tala mo le auina atu o gasegase i atunuu i fafo e le o mafai ona togafitia i Samoa nei, e ala atu i le polokalame mo le auina atu o gasegase i atunuu i fafo po o le Overseas Medical Treatment Scheme. O lo o faaauauina foi le lagolago a le Malo mo i latou ua faauuina mai aoaoga faa-soifua maloloina ma ua faaagaaga ai vaegatupe e $1.63 miliona tala ina ia faamalosia pea agavaa ma le lelei o nei auaunaga. O lo o fesoasoani mai foi a tatou paaga o atinae i le ofoina mai o fomai faapitoa mo le atoatoa o auaunaga e tuuina atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le malosiaga o se atunuu e atagia i avanoa e ofoina atu i fanau mo le ola aotauina mo le poto salalau. Ona o lea, o lo o faaauau pea ona faamuamua e le Malo avanoa tutusa mo aoaoga mo tagata uma ma faalauteleina mataupu tau aoaoga i tulaga uma. E $18 miliona tala le vaegatupe ua faaagaaga e le Malo mo le lagolagoina o le 320 aoga e aofia ai Aoga Amata, Aoga Tulaga Lua, Kolisi ma Aoga Maualuluga. O lenei faamuamua o le a faamautinoa ai le faaauauina pea o le tuuina atu o aoaoga ma auaunaga lelei mo fanau aoga uma o le atunuu. Ua i ai foi le fesoasoani a le Malo i lona aofaiga e tai $100,000 mo le Aoga Fia Malamalama ma le Loto Taumafai, ina ia mautinoa avanoa tutusa mo aoga sauoo ma le amanaia o tagata uma. E $1.5 miliona tala vaegatupe o le a faamatuu atu i faalapotopotoga o lo o ofoina atu auaunaga mo aoaoga faaauau po o le PSET Providers e faalauteleina ai tomai ma agavaa. O lenei vaegatupe o le a lagolagoina ai aoaoga matata eseese e tusa ai ma faiga faavae o le Faalapotopotoga o Tusi Pasi Taualoa a Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e $13 miliona tala vaegatupe ua faaagaaga mo polokalame faasikolasipi a le Malo i totonu o Samoa ma atunuu i fafo mo faailoga tikeri muamua e aofia ai ma avanoa faasikolasipi mo tagata faigaluega. E le gata i lea, o fesoasoani tau tupe mo faalapotopotoga o tagata e i ai agavaa faapitoa po o tatou professional bodies e tusa lea ma le $200,000, $250,000 ua faaagaaga mo aoaoga faa-aperenitisi ma le $80,000 mo asosi o tagata faigaluega. O nei fuafuaga faataatitia o lo o atagia mai ai taumafaiga a le Malo ina ia faaauupegaina o tatou tagata i tomai ma agavaa e fesoasoani ai i le atinaeina o le atunuu faapea le fausiaina o se Samoa e sili atu ona malosi ma mautu. 4. Faamalosia pulega lelei, faamasinoga tonu ma le faamaoni o vaega tau i auaunaga a le Malo. O pulega mausali ma auaunaga lelei e taua mo le ausiaina o le gafataulimaina o atinae o so o se atunuu. O le Tala o le Tupe 2026/2027 o lo o faaauauina pea ona faatupeina nei taumafaiga e faamalosia ai pulega lelei, faaleleia o auaunaga a le Malo ma avanoa tutusa i fesoasoani tau Tulafono mo tagata uma. E tusa ai ma le fuafuaga mo le siitia o tomai ma agavaa o tagata faigaluega uma 2025/2026 i le 2039/2040, o le a faatinoina e le Malo ni auala e faaleleia ma siitia ai le tomai ma agavaa o tagata faigaluega uma aua auaunaga tau sili. O le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026/2027, o le a faavaeina ai le Matagaluega o Faigafaiva ma Punaoa o le Gataifale, Pulega o le Polokalame mo le Atinae o Itumalo ma le Matagaluega mo le Atinaeina o Aiga ma Agafesootai. O nei suiga o lo o atagia ai fetuunaiga a le Malo ina ia mautinoa le sili atu ona lelei le tuuina atu o auaunaga mo tagata uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le amiotonu ma le faamaoni o lo o avea pea ma poutu mo pulega lelei. O lea ua faamaonia ai e le Kapeneta le Taiala mo le Suesueina o Fualaau Faasaina mo le Aufaigaluega a le Malo 2025. E atagia ai le faamamafa ma le faamuamua a le Malo i le usitaia o tulaga tau sili. O lenei fuafuaga o le a faasolo lona faatinoina i vaega o auaunaga a le Malo ina ia faamalosia ai le pulega lelei ma le faatuatuaina o auaunaga. E le gata i lea, i lalo o le taitaiga a le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo, o le a uunaia le faatinoina o le faiga faavae ma fuafuaga faataatitia a le atunuu e tetee atu ai i faiga faaalatua ina ia faamalosia ai amioga tatau ma le amiotonu i vaega uma o le Malo. O le a faalauteleina fesoasoani e agavaa ai tagatanuu mo auaunaga faaloia po o le legal aid i le Faamasinoga e tusa ai ma le toe iloiloina o le faiga faavae ma ua faaagaaga ai le $600,000. E $4 miliona vaegatupe faaagaaga mo le vaega muamua o le fausiaina o le Fale Faamasino ma fale e faamautu ai Faamasino i Savaii. O le faamoemoe a le Malo ina ia faafaigofie atili auaunaga tau faamasinoga mo Savaii ma faaitiitia ai le femalagaai i taimi o taualumaga o faamasinoga. E ala i nei faiga faavae, o le a faaauau pea ona faamalosia e le Malo tulaga maualuga mo le amiotonu ma siitia le faaleleia o auaunaga lautele e aofia ai ma auaunaga tau i faamasinoga mo Samoa. 5. Lagolagoina o le faatupulaia o le vaega maoti tau pisinisi ma le faalauteleina o atinae o le tamaoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le lagolagoina ma uunaia o atinae tau pisinisi i totonu o Samoa, o le a faatupulaia ai avanoa faigaluega ma le mauaa o le tamaoaiga. O le faalauteleina o avanoa mo pisinisi tau tagata tafafao maimoa mai fafo ma faatoaga o lo o avea ma vaega faamuamua o le Tala o le Tupe 2026/2027. O le a siitia le vaegatupe mo atinae o pisinisi Entrepreneurship Facility o lo o faagaoioiina e le Faalapotopotoga o Pisinisi Laiti Samoa Business Hub mai le $3 miliona i le $5 miliona. E faapea foi le fesoasoani mo nonogatupe e māmā aiaiga mo pisinisi laiti ma feoloolo o lo o faasafua atu e le Faletupe o Atinae a Samoa, o lea ua siitia mai le $10 miliona i le $15 miliona. Ua siitia foi le fesoasoani a le Malo mai le $3 miliona i le $5 miliona mo le aufaipisinisi o lo o auina atu oloa i fafo e pei ona faamatuuina atu foi e le Faletupe o Atinae o Samoa. Ona i fuafuaga mo fesoasoani tau tupe, ua manatu le Malo e avea ma auala e fausia ai se siosiomaga e mafai ai ona faalauteleina pisinisi ma fesoasoani malosi i le atinaeina o le tamaoaiga o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia faaauau pea le lagolago a le Malo i le atinaeina o faatoaga, ua fuafuaina ai le vaegatupe e $1 miliona i lalo o le Matagaluega o Faatoaga mo le fausiaina o le fale e teumaluina ai masini ma faatino ai galuega faaleleia ina ia mautinoa ai le umi ona faaaogaina. 6. Faamalosia ma faalauiloa le aganuu, taaloga ma faasinomaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tausaga faaletupe 2026/2027 o le a talimalo ai Samoa i fonotaga faaitulagi ma faava-o-Malo i lona tulaga faa-Taitaifono, ma o se avanoa taua lea e faalauiloa ai le tatou aganuu, faasinomaga aemaise aga talimalo. E tusa ma le $1,018,100 le vaegatupe ua faaagaaga mo tapenaga a Samoa a o alo atu i ana taligamalo mo le Fonotaga a le Atoa o Samoa, Fonotaga a le Komiti Faatonu a le Iunivesite o le Pasefika i Saute, Fonotaga a le Komiti Faasaienisi a le Komisi o Faigafaiva i Sisifo ma le Tonugalemu o le Pasefika, Fonotaga Lona Lima a Minisita o Tupulaga Talavou a le Pasefika, faapea ma le Aoaoga Faaitulagi mo Tulaga Lamatia Tau Tupe. O nei fonotaga o le a fesoasoani i le aufaipisinisi ma le uunaia o le tamaoaiga. Ua fuafuaina foi vaegatupe e $2.5 miliona mo tapenaga o le faamanatuina o le 65 tausaga o le Tutoatasi o Samoa ia Iuni 2027, ae $200,000 mo le teuila ia Setema 2026. O nei aso faamanatu e taua mo le faalauiloaina o measina a Samoa ma lana aganuu, ma o se vaega e taulai i tulaga tau atinae mo tagata tafafao maimoa mai fafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faamauina foi le faatupulaia o le sao taua o taaloga i le atinaeina o tupulaga talavou, aemaise le siitia o le soifua laulelei faapea le tamaoaiga o Samoa. E le natia le agai i luma o faafitauli o lo o feagai ma tupulaga talavou e aofia ai le utiuti o avanoa faigaluega, o le tagofia ma le tua i fualaau faasaina, o sauaga ma le taumamao ma o latou faasinomaga. O le ala lea o le ave pea o le faamuamua i le uunaia o avanoa e maua ai galuega aemaise o le faaaogaina o tomai ma taleni o tupulaga talavou aua se tamaoaiga manuia. O lenei tulaga o lo o atagia ai le faavaeina o le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata faapea foi le amanaia o se vaega maoti i totonu o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa. Ma o lo o faatumauina pea le vaegatupe o atinae mo taaloga i le $6 miliona mo le tausaga faaletupe 2026/2027 e lagolagoina ai asosi o taaloga eseese, taaloga faitaulia i totonu o nuu ma afioaga, taaloga faava-o-Malo faapea taaloga o lo o talimalo ai Samoa ma tuu maualuga ai le tulaga o Samoa i le lalolagi. Otootoga o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, o le a ou otoina atu loa vaega uma o le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2026/2027. Tuufaatasiga o tupe maua: $1 piliona 284 miliona 710 afe ma $935. Faatupe mai i tupe maua masani: $1 piliona 8 miliona ma le 34 afe 219. Tupe faameaalofa mai fafo: $276,676,715. Tuufaatasiga o tupe alu i le taimi lenei: $1 piliona 500 miliona 580 ma le $288. Faatupe mai i tupe alu faaletulafono: $161 miliona 885 790. Polokalame o tupe alu: $1 piliona 90 miliona 53 981. Tupe faaalu le fuafuaina: $32 miliona 701 619. Tupe alu mo atinae: $215 miliona 938 897. Faasiliga o tupe alu i tupe maua: $215 miliona 869 354. Ma e faatupeina mai faaunegatupe mama e faatupe ai galuega tau atinae i le $41 miliona 493 776. O tupe fesoasoani tuusao mo le Tala o le Tupe: $59 miliona 980 791. O fesuiaiga o tinoitupe o le Malo: $114 miliona 394 787. O le aotelega o le Tala o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2026/2027, o lo o faamauina ai se faasiliga o tupe alu i tupe maua e $215.0 miliona e tusa lea ma le 3.1% o le tamaoaiga, i lalo o le auivi o faamaumauga o tupe a le Malo po o le GFS. Faavae o tupe maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei Tala o le Tupe o lo o atagia ai le naunautaiga faaauau a le Malo i le faatumauina o le pasene mo le lafoga faaopoopo i luga o oloa ma auaunaga VAGST ma lafoga i luga o tupe maua income tax. E pei ona silafia, o tupe maua masani o lo o faalagolago i ai le faatupeina o galuega faatino ma atinae a le Malo. Ma e tumau ai le faamuamua i le uunaia o lona aoina e tauala atu i le faamalosia o le mulimulitaiga o taiala ma faiga faavae tau lafoga e pei ona mataitu e le Matagaluega o Tupe Maua ma le Matagaluega o Tiute. Ua faamauina le siitia maualuga o tupe maua mai lafoga i le 17% mo le tausaga faaletupe 2026/2027, e aofia ai ma le 3% faaopoopo i luga o lafoga mo tapaa lea e amata faamamaluina i le aso 1 Ianuari 2027. O lo o i ai foi le naunautaiga o le a siitia le lafoga o tupe maua mai totogi fua pauina o auaunaga a le Malo i le 4% i totonu o le tausaga faaletupe. Galuega faatino ma atinae o lo o ave i ai le faamuamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, o le aotelega o tupe faaalu ua faatatauina mo le tausaga faaletupe 2026/2027 e tusa lea ma le $1.5 piliona tala. O lenei aofaiga o lo o aofia ai ma tupe faatatauina mo poloketi tau atinae e faatupeina e paaga mo atinae. O lo o atagia ai se siitaga e tusa ma le 21% pe a faatusa atu i le tausaga faaletupe ua mavae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a ou auiliiliina atu loa vaegatupe ua faatatauina mo Matagaluega ma Faalapotopotoga taitasi mo le tausaga faaletupe 2026/2027. Muamua. Matagaluega o Faatoaga - $20,737,160. Galuega faatino a Matagaluega - $12,777,911. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $5,329,900. $373,081, ma e aofia ai le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi $4,983,081. $200,000 mo le Sosaiete mo le Puipuiga o Lafumanu. $150,000 mo le Faalapotopotoga o Tinā Faipisinisi. $20,000 mo le Asosi o Faifaatoaga a Samoa. $20,000 mo le Asosi o Tamaitai Faifaatoaga i Samoa. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $2,586,168. Matagaluega 2: Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa - $22,341,650. Galuega faatino a Matagaluega - $6,073,634. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $13,740,122, ma e aofia ai le fesoasoani mo le Ofisa o Tagata Tafafao mai Fafo - $12,500,122. $450,000 mo le Faalapotopotoga o le Aufaipisinisi Alamanuia o Samoa. $550,000 mo le Faalapotopotoga mo le Atinaeina o Pisinisi Laiti. $100,000 mo le Faalapotopotoga o Pisinisi Gaosi Oloa. $100,000 mo le Asosi o Pisinisi Faletalimalo a Samoa. $20,000 le fesoasoani mo le Faalapotopotoga a Pisinisi a Salafai. $20,000 le fesoasoani mo le Asosi a le Au Fai Manu a Samoa. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $2,527,894. Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi - $11,044,463. Galuega faatino a Matagaluega - $4,988,537. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $3,003,518 mo le Ofisa o le Pule Faatonu. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $3,042,408. Matagaluega o Aoga ma Aganuu - $135,407,309. Galuega faatino a Matagaluega - $87,330,883. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $41,374,502. Mo le Iunivesite Aoao o Samoa - $17,200,000. Pulega o Faailoga ma le Tusi Pasi Taualoa a Samoa - $4,474,502. $18miliona mo le fesoasoani a le Malo mo Aoga. $100,000 mo le Loto Taumafai. $100,000 mo le Aoga Fia Malamalama. $1.5miliona mo le Auaunaga mo Aoga Faaauau. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $6,701,924. $1.5miliona mo sikolasipi a faiaoga. Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa ma le Fiafia o Tagata - $11,210,482. Galuega faatino a Matagaluega - $4,438,693. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $6,771,789. $6miliona mo le fesoasoani i Atinae eseese o taaloga. Matagaluega o Tupe - $276,257,687. Galuega faatino a le Matagaluega - $21,572,312. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $254,685,375. $100,000 mo le tali atu i faafitauli o le malosiaga. $54,084,867 mo le faamanuiaga mo le au matutua, penisione ma tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua. $20,000,000 mo le faamanuiaga mo fanau iti. $10,000,000 mo le Faalapotopotoga mo le Atinae o Pisinisi Laiti ma le Faletupe mo le Atinaeina o Samoa. $6,000,000 mo le Faalapotopotoga o Fale a le Malo. $15,000,000 mo le Faletupe o Atinae a Samoa. $200,000 mo le Faalapotopotoga mo Komiti Faatonu. Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga - $33,924,278. Galuega Faatino a Matagaluega - $29,557,595. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $1,484,846, e aofia ai le fesoasoani a le Malo i le Pulega o Oloa Auina atu i Fafo a Samoa. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $2,881,837. Matagaluega o le Soifua Maloloina - $183,429,092. Galuega Faatino a Matagaluega - $137,362,457. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $12,154,897. E aofia ai le fesoasoani a le Malo i le Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa $11,704,897. $100,000 mo le Koluse Mumu. $100,000 mo le Sosaiete o le Kanesa i Samoa. $100,000 mo le Goshen Trust. $100,000 mo le METI. $50,000 mo le Faalapotopotoga mo le Soifuaga Manuia o Aiga. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $33,911,738. $12,000,000 mo le Polokalame mo Togafitiga i Atunuu i Fafo. Matagaluega o Faamasinoga - $23,535,929. Galuega faatino a Matagaluega - $16,911,434. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $6,624,495. $4,000,000 mo le vaega muamua mo le fausiaina o le Fale Faamasino i Savaii. $600,000 mo le fesoasoani mo auaunaga faaloia. Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga - $22,506,552. Galuega faatino a le Matagaluega - $13,928,258. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $200,000. $50,000 mo le Faalapotopotoga a Samoa ma Tokelau mo le toe faaaogaina o otaota e gaosia ai oloa. $50,000 mo le Faalapotopotoga a Samoa mo le Puleaina ma le toe Faaaogaina o Otaota Lafoai. $100,000 mo le Asosi o Suavai Tumaoti. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $8,378,294. Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua - $10,658,457. Galuega faatino a Matagaluega - $6,816,484. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $3,841,973. Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina - $65,408,762. Galuega Faatino a Matagaluega - $44,398,899. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $12,986,624 mo le Pulega o Galuega Faatineimū i Samoa. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $8,023,239. Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta - $14,887,920. Galuega faatino a Matagaluega - $8,251,627. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $6,636,293. $2.5miliona mo le faamanatuina o le Tutoatasi o Samoa. $925,908 mo le Fale Lomi Tusi a le Malo. Matagaluega o Tiute - $10,684,210. Galuega faatino a le Matagaluega - $9,138,935. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $1,545,275. Matagaluega o Tupe Maua - $10,233,882. Galuega faatino a le Matagaluega - $6,543,382. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $3,690,500. Matagaluega o Atinaeina o Aiga ma Agafesootai - $122,902,775. Galuega faatino a le Matagaluega - $5,960,007. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $113,602,624, e aofia ai le $112,582,624 mo le Pulega o Atinae mo Itumalo o Samoa. $300,000 mo le SUNGO, $200,000 mo le fesoasoani mo le Toomaga mo e Puapuagatia, $100,000 mo le mapu i Fagalele, $100,000 mo le mapu i Pulotu, $100,000 mo le Senese, $20,000 mo le Fono a Ekalesia Soofaatasi, $20,000 mo le Nuanua o le Alofa, $20,000 mo le Salvation Army, $20,000 mo le Asosi o Tagata e Po le Vaai, $20,000 mo le Asosi o Tagata Logonoa, $20,000 mo le Asosi o Fafafine i Samoa, $20,000 mo le Toefuataiga o le Tupulaga Talavou, $20,000 mo le Asosi Faaliliu Upu i le Gagana Faitaga a Samoa, $20,000 mo le Soul Talk, $20,000 mo le Tofa Sinasina, $20,000 mo le Polokalame o Tupulaga ia Keriso. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $3,343,144. $2,000,000 mo le Polokalame mo le Fausiaina o Fale mo Tagatanuu Lima Vaivai. Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele - $37,004,198. Galuega faatino a Matagaluega - $7,993,121. Galuega faatino e tuuina atu i isi Vaega - $28,000,007, e aofia ai le $17,000,007 mo le Pulega Felauaiga i le Laueleele, $5,000,000 mo le Faalapotopotoga o Pulega o le Suavai, $5 miliona mo le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise. $1 miliona mo meafaigaluega tau saogalemu mo le Pulega o le Malae Vaalele. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $1,011,070. $200,000 mo le faalauteleina o vaitafe. Matagaluega mo Faalapotopotoga a le Malo - $11,204,847. Galuega faatino a Matagaluega - $2,413,816. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $8,791,031. Ofisa o le Loia Sili - $6,905,338. Galuega faatino a le Matagaluega - $6,073,637. Galuega e Avea ai